رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай АллахӀ Деле доьху вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а, кханалечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай, вай кху чохь гулдарх терра, кханалечу къематдийнахь Фирдавс ялсаман чохь гулдойла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайнехь рогӀехь долуш долу доӀа 31-гӀа ду. ХӀокху доӀанехь хӀун боху вайга аьлча: «رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين». ХӀара АллахӀера амар ду пайхамарега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ала аьлла. ХӀара вай сийсара дийцина долуш долу доӀанах тера ду. Делахь хӀокхунна шен кхин маьӀнаш ду-кх. «رب اغفر», хӀай тхан Дела, гечде ахь, «وارحم», къинхетам бе ахь, «وأنت خير الراحمين», хьо ву-кх ткъа къинхетам бечарах гӀолинарг аьлла. «هذا أمر من الله لنبيه», боху. ХӀара пайхамарина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала дина долуш долу амар ду хӀара, «أن يطلب أهم مطلبين», уггар коьрта ши хӀума деха аьлла. Коьрта ши хӀума ду: المغفرة, Делера гечдаррий, вайна оьшуш хӀума ду иза вай массарна а, الرحمة, АллахӀера къинхетаммий. «وهما طلب المغفرة وسؤال الرحمة، وأن يتوسل إليه تعالى بأفضل التوسلات». АллахӀе доьхучу хенахь, субхьанаху ва таӀала, хьайна, АллахӀна юкъа. Ахь Деле доьхучу хенахь, Далла, Деле доьхуш долуш долу хӀуманна юкъа, Делан цӀераш ялош, я ахь йина йолуш йолу дика Ӏамал ялош, иштта и юкъа далош дехар, АллахӀ Делан цӀераш ю кхузахь юьйцуш ерш. Ал-ГӀаффар ву иза, Дела гечдеш верг ву иза. Ар-Рахьим ву иза, къинхетам беш верг. И хӀунда ду? «إيذانا بأن الدعاء بها الدعوات العناية الكبرى إذ أمر به». Вай и Делан цӀераш царний деха вай терго яйтархьама, и цу хӀуманна вайга само яйтархьама, вайга дина долуш долу амар и долу дела: «رب اغفر وارحم». Ибн Касир бохуш муфассир ву иза, цо боху: «الغفر или الغفران», АллахӀ Деле гечдар де, «غفر» бохуш дерг, «إذا أطلق رب اغفر», гечде ахь, ша иштта хьааьлча, цунах хӀун маьӀна хир ду аьлча, «محو الذنوب», къинош дӀадаха бохург ду иза, къинош дӀадай, «وستره عن الناس», нахах къайла а даккхий, хьулве боху маьӀна ду иза. Ай, «غفر», АллахӀ Делера гечдарра, хьан долуш долу хӀума хьуна къинна гечдина, и дӀа а даьккхина, нахана и гучу а ца доккхуш, царах хьо къайлаваккхар, хӀунда аьлча АллахӀ Делан цӀерашах Ас-Саттар ю, хьулвеш верг ву иза. «والرحمة» хӀун ду хьуна аьлча, цуьнан маьӀна: «أن يسدده ويوفقه في الأقوال والأفعال». Ай, АллахӀ Делера ахь олуш долуш долу хӀуманна тӀехь, ахьа деш долуш долу хӀуманна тӀехь дика хӀума ала, дика хӀума да, АллахӀ Делера аьтто баррий, Дала хьо цу тӀе нисвар ду иза. Рахьма бохуш дерг боху хӀокхо. «أي رب استر علي ذنوبي», ай, «رب اغفر وارحم» аьлча, «رب استر علي ذنوبي», хӀай, я АллахӀ, сан къинош хьулде ахьа, «وتجاوز عنها بعفوك», хьайгара гечдай, уьш царах соьгара жоп ца доьхуш, уьш сан дӀа а даха ахь, «وارحمني», къинхетам бе ахь, «بأن تسددني وتوفقني في الأقوال والأفعال». Къинхетам муха беш бу? Дика хӀума да, дика хӀума ала, иза тӀехь сан аьтто бар аьлла. «وفي تقديم المغفرة قبل الرحمة», боху. И магӀфира, Делера гечдар хьалха даккхарра, къинхетам баралла, «من باب التخلية قبل التحلية», боху. Ат-тахлия, цхьа хӀума дӀадаккхар ду, тахлия хӀума тӀедогӀар ду. Ахь цхьа хӀума доьхучу хенахь бухахь дерг дӀадаккха деза хьан. Ай, бухахь долуш долу къиношах цӀанвелла, кхин дӀа дика хӀуманна тӀехь аьтто бархьама, и къинош дӀадаха дезаш ду-кх иза. Цундела المغفرة, Делера гечдар хьалха даьккхина вайна хӀокху доӀанангахьа. فبالمغفرة يزول المكروه, Делера хьуна гечдар хиларца вон хӀума дӀа а долу хьоьгара, وبالرحمة يحصل المطلوب, Дела хьуна къинхетам барца дика хӀума хила хуьлу хьуна цунах боху. من النعم الدنيوية والدينية. ХӀокху дуьненахь, динехь, дуьненахь долуш долу дика хӀума. ثم, цул тӀаьхьа боху хӀокхо, ختم السؤال بخير الختام. ХӀара хаттар, хӀара Деле деш долуш долу доӀа стенца чекхдаьккхина хьуна аьлча, وأنت خير الراحمين боху дешца боху. Вай خير الراحمين бохуш дерг сийсара дийцар хӀокхунна, къинхетам бечарах гӀолиннаг ву аьлча, АллахӀ Дала кхоьллина долуш долу халкъехь бу шорта къинхетам. Адам далахь, хьайба далахь, АллахӀ Деле къинхетам ша берриге, ша массо а хӀума, хьайба дерг, адам дерг, массо а хӀума чулоцуш, шорто йолуш къинхетам болу дера. وأنت аьлла, хьалха даьккхина хӀокхахь. أنت бохург хьо бохург ду-кх иза. Делахь и Ӏарбийн маттахь шен маьӀнаш ду цуьнан. Вай именное предложение, глагольное предложение бохуш хуьлу оьрсийн маттахь, ишколашкахь Ӏамийна хир ду аша. ХӀокху меттехь ялийна йолуш йолу именной ю. Хьалха, цӀердош хьалха даьккхина ялийна жумлат ю кхара, предложение. Цуьнан маьӀнаш ду-кх. Царах цхьаъ التوكيد, и чӀагӀдар ду-кх. Ай, и къинхетам, и АллахӀера боций бен вайна хаийтархьама, и чӀагӀдеш ду иза. الحصر, ограничение, доза тохар ду цигахь. الفصل بين الصفة والخبر, хабара АллахӀ Делех лаьцна дуьйцуш долуш долу хӀума ду иза. Ай, цуьнан и сифат доций хаийта, АллахӀ лаьцна, АллахӀах лаьцна дуьйцуш хӀума дуй хаийтархьама, и кхо пайда ло вайна, и хьалха и цӀердош даладаро, Ӏарбийн маттахь долуш долу бехкамаш ду уьш, вай хӀинца дуьйцуш дерш. Иштта, وأنت خير الراحمين аьлла-кх, цундела хӀокху жумлатехь, хӀокху доӀа дечу хенахь, иза къинхетам бечарах уггар гӀолиннаг хьо ву, ай, хьо воцург и къинхетам бан вац, ай, ахь бийр болуш бу-кх и къинхетам, хьо воцург и къинхетам бан вац аьлла, тӀе чӀагӀдеш, и доза а тухуш, аьлла ду иза. ТӀаккха АллахӀ Дала боху, سبحانه وتعالى: ورحمتي وسعت كل شيء, шен къинхетам массо а хӀума чулоцуш бу-кх аьлла. Иштта, وخص من رحمته العظيمة خواص من العباد боху хӀокхо, шен лайшах къаьсттина къинхетам бина-кх АллахӀ Дала боху. Хьан? الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. Къуръан аят ду хӀара. ХӀокхарна къинхетам бина. Хьан бина аьлча, пайхамарна тӀаьхьа бозуш болуш болу. Ай, пайхамар тӀаьхьа вай дозуш хиларра, къинхетам вайна хилар бахьанашах цхьа бахьана ду бохург ду-кх иза. ХӀунда аьлча вай дахарехь муьлхха хӀума хьалаьцча вай, башхалла яц, муьлхха агӀо, муьлхха хӀума хьалаьцча, пайхамарегахь санна масал хир дац вайна цхьанне а. Цундела и санна хаза масал пайхамар вайна долу дела, иза пайхамарна вай тӀаьхьа дозуш хилахь, тӀаккха АллахӀ Делера къинхетам вайна хила бахьанашах цхьа бахьана ду и бохург ду иза. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх, хӀинца кхидӀа хӀара долуш дерг вай дийца дуьйлалахь, хан тоьар яц вайна, хӀокху тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.